Kauswagan, longest boardwalk dre. 0.40 km. What's up guys? We are back and this time mag road trip ta sa Lanao del Norte. So maghimo kog series dre, tulo ni ka part. And ang first part is Iligan City, padulong ta sa Municipality of Kauswagan, Lanao del Norte. Ubanin sa ninyo guys. Tara, let's go. Time check, it's 10 a.m.
kayo guys, dagan kay resort diri sa Barangay Timuga.
Falls dire day agi yun.
Kaswagan. Dire Ageo, no? Kaswagan, longest boardwalk dire. 0.40 kilometer. So dool na dahil siya. Dool siya sa highway.